Azul, mṛeḥba yes-wen, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i wakken i awen-d-sewjdeɣ la recette tajdiṭ ass-agi. Am akka tettwalim, ass-agi uɣaleɣ-awen-d s lgaṭu n zzman, akken i s-qqaren ḥelwat ṭṭabeɛ. Kemmlet la vidéo, twalim amek ad tt-id-sewjed Kola. سلامي لأحلى متتبعين، نقول لكم مرحبا بكم مرة أخرى عند كولا. اليوم كولا ترجعكم إلى الزمن الجميل ولا إلى الوراء. جبت لكم حلوة الطورنو ولا حلوة الطابع، معشوقة الجميع، نحبوها كامل، لازم تحضر في المناسبات ولا في الأعياد، même في الأيام، أيام العادية. أنا وجدتها لولادي puisque راهم في الامتحانات، donc تبعوا معايا نشوفوا كيفاش نوجدوها. Les ingrédients i neḥwaǧ di la recette-agi, neḥwaǧ xemsa tmellayin. Si xemsa tmellayin ad nekkes yiwen ufareẓ, neɣ awraɣ n tmellalt, i wakken ad t-sxedmeɣ après ma kfuɣ akk lgaṭu-nni. Mbeɛd ad kemmleɣ akk rebɛa n tmellayin nniḍen. Ṣafi, dagi ḥwaǧeɣ rebɛa tmellayin akked yiwen ucebḥan. Afareẓ-nni nniɣ-d ad t-kkseɣ de côté. Après, ad rnuɣ lkas n sskeṛ, une pincée de sel, wa t-nessayeɣ très, très bien s ubatteur. D wagi d sser i s-yettaken lxeffa i ḥelwat ṭṭabeɛ-nneɣ. Ilaq ad tili terwimt mliḥ, ifsi mliḥ sskeṛ-nni akked le mélange-nni, idubli le volume. حبيباتي، هنايا في المقادير نسحقو خمس بيضات، نحو صفار نسحقوه، ومن بعد ندهنو به الحلوى تاعنا، والباقي نديروه في récipient ولا في صحن، نزيدو له قرصة ملح وكاس سكر، ومن بعد نطلعو كامل هذه المكونات بال batteur حتى يولي، حتى يذوب السكر كامل باش تجي هكذاك الحلوى تاعنا طرية من الداخل ومقرمشة من برا. Mi nmélange très bien, isem-is le mélange amezwaru, timellayin akked sskeṛ-nni, ad neddem lkas n zzit, lkas-nni swayes nektay sskeṛ, ad nkemmel ad nektay yis zzit, ad s-nettarra ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, daɣen même zzit-nni ilaq ad tt-nmélange mliḥ mliḥ akked tmellayin-nni. Nniɣ-awen i wakken ad teffeɣ lḥelwa-nwen n ṭṭabeɛ ack-itt. حبيباتي، هنايا كي يطلع لنا هذاك الخليط الأول، يطلع très bien، لازم السكر يذوب واللون تاعو تغير، نبداو نحطو له الزيت غير بشوية. نحكمو كاس اللي كينا، زعما نفس الكيل اللي كيلنا بيه في الأول، نكملو نكيلو بيه الزيت. نديرو له غير بشوية حتى يمتزج الخليط مليح، باش هكذا تجيكم الحلوى تاعكم مليحة وبنينة. Syenna mi nekfa zzit-nni, ad neddem snat tɣenǧayin la maïzena, ad s-tt-nernu ɣer daxel, le zeste n citron daɣenni, ad s-t-nernu, neɣ tzemrem ad s-ternum sucre vanille neɣ la vanille, neɣ le zeste n ččina, kul yiwen akken iḥemmel. Kola teẓramt من عشاق الليمون، tḥemmel le citron, dɣa nekkini rniɣ-as le zeste n citron. حبيباتي، هنايا كي نكملو هذاك، نخلطو مليح الزيت مع الخليط الأول، لازم تتخلط مليح. ومن بعد نجيبو زوج ملاعق تاع مايزينا، بعد نزيدوها لهذاك الخليط ومبشور ليمون. هنايا النكهة اختيارية، ديرو مبشور ليمون، ديرو مبشور البرتقال ولا سكر فانيليا ولا اسمو فانيليا، ديرو واش تحبو. هنايا أنا نحب الليمون، أنا من عشاق الليمون، donc درت الليمون. من بعد نخلطو كامل المكونات. شوفوا الدقة اللي درتها هنايا، ما حبيتش نحي هذه الصورة، خاطرش باش ننبهكم لازم تخلطوه بالعقل في الأول، ومن بعد باش تشعلوا ال batteur. أنا سفرفرة وكدونيه طيرت كامل الحالة، ومن بعد ما حبيتش نحيها خاطرش باش تكون الشفافية من عندي. ومن بعد من mélanger la maïzena ني le zeste ني le citron، commencer نتاع الفارينة. ذاك الفارينة تارات سياقي سياقي. كل ass qqareɣ-awen-d di le point-agi, kul ass ttɛawadeɣ-as-d, axaṭer la tigah d-ikecmen tijdidin, bɣiɣ ad t-nebheɣ, wa s-ttiniɣ belli lfarina ur kent-itteffeɣ ara yeɛqi, ad terremt ɣef tikkelt, terremt kan ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ. U ddmemt-d daɣenni deux sachets la levure chimique, rremt-as-tt ma terremt cwiya lfarina, i wakken awen-ayit ḥelwa-nwen akken yelha. حبيباتي، هنايا كي نخلطو هذيك la maïzena وهذاك le zeste، نبداو نديرو الفارينة غير بشوية، ما تديروهاش على ضربة باش هكذا ما تجيكمش العجينة تاعكم قاصحة. وتجيبوا زوج ساشيات ولا زوج أكياس تاع خميرة كيميائية، ومن بعد بداو تخلطوا غير بالعقل، ومن بعد دخلوا الفارينة غير بشوية حتى تجتمع هذيك العجينة، حتى تجتمع هذيك العجينة. ومن بعد تبعوا معايا وتشوفوا كيفاش نوصل لها. والله سمحوا لي، toujours toujours، خاطرش كي نهدر نهدر ومن بعد كي نقول كلمة ماشي مليحة ولا ماشي في بلاصتها، والله نخمم كيفاش نسوبريمي كلش. والله قلت والله ما نسوبريميه، خاطرش des fois يروحوا لي الكلمات، ما نلقاش كيفاش نهدر بالعربية. سمحوا لي، سمحوا لي، راني نتعلم. ماشي العربية اللي ما نعرفش، بصح كاين كلمات يروحوا لي tellement موالفة نهدر بزاف بالقبايلية. Donc نقول لكم من هذا المنبر سمحوا لي. Amek i wen-d-nniɣ, la pâte irqiq cwiya. Mbeɛd tura dagi ad nkumaṣi ad tt-niṭali, diviziɣ la pâte-inu ɣef sin akken i teɣleb ara. Xemmaɣ deux sachets, u ad kumaṣiɣ ad tt-iṭaliɣ s urulo. Dagi l'épaisseur neɣ ssumk, kul yiwen akken yebɣa. Win i tt-yebɣan tzuret, kul yiwen amek iḥemmel ḥelwat ṭṭabeɛ, nekkni ur tt-nḥemmel ara ayt mliḥ. Akkagi kan ccɣel normal. Tiyi, ur tetti, xaṭer matalan tcuf s la levure, mačči ad teffeɣ d tixbizin. C'est pour ça tt-nxeddem kan normal. Après les moules, kul yiwen ad yessexdem les moules iḥemmel neɣ les formes iḥemmel. قلت لكم العجينة ما لازمش تكون قاصحة باش هكذا تجيكم حلوة الطابع تاعكم مليحة. هنا نحكمو deux ساشيات ولا زوج ساشيات، نبداو نحلوها بالحلال. السمك كل واحد يحلها كيما يحب، خاطر حنايا ما نحبوهاش طالعة بزاف، وكاينة فيها la levure، donc تجي ما تجيش بزاف، sinon تجي خشينة وحنايا ما نحبوهاش هكذاك. Donc هنايا كل واحد يقطعها كيما يحب، و les moules ولا طوابع، كل واحد يحكم الطوابع اللي عندو ولا les formes اللي عندو، ويقطعها بيهم. كملوا الخطوات، ان شاء الله يا ربي تعجبكم la méthode تاعي ولا الوصفة هذه. Dagi ma s-tezwarem sachet, twayam ad tekksemt facilement, yerna tekksemt-d qadet. Après ad nkumaṣi ad t-id-nekkes irkelli, u ad t-nerr ar plat. Après syin ad s-t-nexdem imli-nni, afarz-nni n tmellalt i nekkes de côté. U ad twayem amek ad t-ndikuri. حبيباتي، هاومنيك الأشكال اللي تحصلت عليهم أنايا. نتوما ديروا les moules اللي عندكم، المهم تخرجكم الحلوى شابة. وبعد نحكمو هذاك الصفار اللي نحيتو de côté مع المكون السحري اللي يمد لكم الاحمرار واللون الذهبي الرائع للحلوى تاعكم، هو الخل. تديروا له شوية قطرات في هذاك الصفار وتخلطوه بلا إضافات أخرى، الخل مع البيض، ويجيكم اللون رائع. تدهنوا كامل هذاك فوق الحلوى، ومن بعد تزينوها بأي شيء عندكم. أنا درت هذوك vermicelle الملون، وزدت شوية سكر. كاين اللي دارتهم سكر، كاين اللي دارت لهم الكاوكاو effilé، وخرجوا شابين ما شاء الله. Dagi tura nkumaṣi ad nedhen, ad s-nerr akk sufella afarz-nni n tmellalt, umi rriɣ ciṭṭaḥ lxel, d winna i d as-ifkan sser akked la couleur-nni dorée i yelhan, d lxel-nni. Ur s-ttarram ara aṭas n lxel, ad s-terram cwiya kan, akken kan ad yerwi, yefsi ufarz-nni n tmellalt neɣ awraɣ-nni n tmellalt, umbeɛd si syenna ad tdehnem akk yis lgaṭu-nwen. Après ad s-tdikurim akken i wen-yehwa. Nekkini xedmeɣ dagi lvermicelle-agi yesɛan les couleurs, llant tigad umi xedmeɣ cwiya n sskeṛ, llant tigad umi xedmeɣ lkawkaw effilé. Acu lkawkaw-nni ur t-tettezzum ara, rret-as-t kan akkenni, xaṭer ma yuɣal ɣer lfur ad d-yeww. Attan lgaṭu-nneɣ tewjed, teffeɣ-d acki-tt, wellah lɛaḍim ad d-teffeɣ ma ca Allah. Ssarameɣ kan ad tt-id-tjerrbem u ad yi-d-terrem s lexbar. هايليك الحلوى تاعنا، والله العظيم خرجت ما شاء الله، خرجت بنينة. كما يقولوا خرجت روعة شكلا ومذاقا. نتمنى يا ربي تجربوها وتعجبكم ولا تردوا لي بالخبر. هنايا وصلت للختام، نقول لكم ما تنسونيش بال j'aime، ما تنسونيش بالدعاء، ما تنسونيش بال partage. و le commentaire شباب اللي يطلع لي le moral. خليتكم في أمان الله، إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. Ad ken-ǧǧeɣ akked lgaṭu-agi d tebɣest-agi n ḥelwat ṭṭabeɛ, ad wen-d-iniɣ, ncallah d lgaṭu ken-iɛeǧben, ncallah d lgaṭu ad tzeyyem akk deg uxxam-nwen. Ur tettut ara kan s j'aime, ur tettut ara s les partages, ur tettut ara s les commentaires, akked ddeɛwi-nwen yelhan, i yiseḍsiyen n mbeɛd, ncallah. Ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, ar tikkelt nniḍen, ncallah.